We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. TV Balitang Bicolandia. Diyos maray na hapon mga kapuso. Uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula sa pinakabago mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod ni mga baretang mayong pigikilingan, mayong itigbo protehiran. Halid digdi sa Jumay Complex sa Naga City, ako si Rin Palino. 10 anyos na aking lalaki sa Tagkawayan, Quezon, gadan matapos masingot ng kobra. Uyan report ni Jesse Cruzat. Gadan ang sarong 10 anyos na aking lalaki sa barangay Ginatakutan, Tagkawayan, Quezon, makalis matuklaw subot ng kobra. Sigun kay Analisa, lunad sindakan motorized skates o trolley, mantang papuli na sa saindang harong kan biglang nagluya ang dalagan kaini, hasta sa naguntok. Kan sinirib subot kan operator ang irarong kan trolley, digdi na nahiligan dakulang kobra na naipit sa rida hasta sa inatake kay niyan operator alagad maswerteng nakailag. Nagdurulag subot ang mga pasahero hasta sa nawalat ang aki asin duman na tinuklaw kan kobra. Nagulat po ako kaya napatalon po ako, nabitbit ko lang po yung anak kong bunso. Tapos puzzle kung bakit po nagagulpas. Bigla ko na lang nag-sink in sa isip ko na may ahas. Bali po, nung dire-diretso ako na maandar, hindi ko naman puso katakalain na may ahas doon sa tabi ng rilis at napakalago ng damo. Antes na raon sa ospital, nagpalipat-lipat muna ang aki sa nagkapirang albularyo sa lugar asin duman enot na ipinabulong. Hasta sa mas naglalaanan kamugtakan kaini, asin idinalaga na sa Tagkawayan General Hospital, alagad pigbalyuman giraray sa Bicol Medical Center, huli tadig dinaigwang anti-venom. Pinurbaran pang isalbarkan mga doktor ang aki, alagad binawian man giraray ininin buhay. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia. Numero kan mga binawian in buhay huli sa COVID-19 sa Kabicolan, uminakol na sa 11,000. Ano sa mga ini mga umboy? Uyan report ni Charm Rahiles. Kasabay kan padagos na paglobo kan kaso kan COVID-19 sa Bicol, iyuman ang paglangkaw kan numero kan mga pigbabawian in buhay huli sa nasampitan ng helang. Sa datos kan Department of Health Bicol Center for Health Development, sa kabilugang 1,015 na mga binawian in buhay, anong digdian mga umboy na nagiedad nin sarong taon pababa? Ay paano nahawa? Since nakakahawa po nga by droplets, so syempre kung mga baby pang nagbe-breastfeed, tapos syempre kinahawa ka ng nanay, malapit lang po yung distansya natin sa bata at saka yung ating sa paghinga, so dapat yung nanay nakamask. Apat tigdian lalaki mantang duwan babae, mantang ang pinakaaking nagadan huli sa COVID-19 ang sarong bulan na umboy. Ang nasambitan ng mga aki ang gikan sa probinsya kan Albay, Camarines Sur, Masbate, asin Sorsogon. So, ang pinaka-vulnerable po dyan yung ating mga bata. So, nakita niyo po yung figura kanina or yung datos kung ilang mga bata po ang nahahawaan. Katakod kayo ni nag-apelaan health authorities sa publiko na makipagtabangan sa gobyerno sa paagi kan pagtitinir sa harong asin pagsunod sa minimum health protocols. Inisit Charmer Hilas, Balitang Bicolandia. Pinahimutikan kan manamianto kan Bicol Medical Center ang naglalakop na impormasyon na subuot kulang na ang oxygen supply kan nasabing ospital. Ang nasambitan ng impormasyon,
Hali subuot sa sarong nurse na personal na eksperyensyahan ang pagdakol kan COVID-19 patients sa ospital na nasasakitan ng maghangos. Alaga day subuot maatindiran ang mga ini, ninhuri marahay huli tamayo na nin bastanting oxygen machines na nagresulta sa pagkagadan kan kadaklan sa mga ini. Sa opisyal na pahayag na ipinaluwas kan BMC, inako kan manhamiento na totoong nagdadakol ang COVID-19 cases na sa indang pigbabantayan na nagaabot sa haros 100 na kaso kada aldaw kung sa inkadaklan sa mga ini, moderate o critical ang mga kaso. Alaga tinaawan doon kan BMC, nantes pa man mag-abot ang surge, nagpreparar ang ospital nin bastanting supply nin oxygen para sa mga COVID as in non-COVID patients, kaya mayo manin napapabaya ang pasyente. Nagpatanid man ang BMC sa publiko na maging responsable ang labang saro, urong na sa pagsunod kan minimum health and safety protocols na pigpapautob kan gobyerno as in likayan ang pagpalakop nin mga unvalidated na impormasyon. Pagbabakuna sa sektor kan transportasyon sa Libmanan ka Marina Sur pigpo na naman. Nasa 300 sa mga driver as in operator kan jeep, tricycle as in padjak, piglalao mang mabakunahan sa Enot na aldaw kan pagbabakuna. Uyan report. Matyagang nagpila ang mga tricycle as in jeepney driver na ini sa vaccination site kan Libmanan ka Marina Sur. Ngunyan kayang aldaw natauan oportunidad ang nasa 300 na miyembro kan transport sector para magpabakuna contra COVID-19. Sa imong kansubot pagduwa-duwa sa bakuna, naglalaom ang driver na si Ramir Morandarte para sa dugang na proteksyon. Dahil po sa mga nababaritaan na arog po nga nagkahan, dakol may na side effect. Pero may pong magiginip po dahil driver eh. Mantang nagahalat kan ibang miyembro kan transport sector, patagos man ang pagtudok ng second dose kan Pfizer sa nasa 160 na mamanwaan. Nagtutubod man si Dr. Eddie Palima, Municipal Health Officer kan Banwaan, na dahulang tabang ininganing mainaan at pagparalakop ng COVID-19 sa saindang lugar, urog na ngunya na konsiderado ining nasa moderate risk. Actually, ang transport sector yan po sinda sa category A4. O talagang kaipuhan na mabakunahan tasinda baga ang nagdadara kang mga kliyente ta, pasiring sa Naga, paluwas la og digdi sa Satoyang Banwaan. And sa mga pasyente din, sa mga pasahero na hali digdi o nabalik digdi sa Satoya, kaipuhan na ma-assure na sinda mismo ay bakunado na. Apwera sa dagos-dagos na vaccination rollout, iuman ang pagbuktak ng dugang na 5 vaccination site na maakomodar kan mga residente kan A2, A3, A4 as in A5 category group gikan sa hararayong lugar urog na kan mga nasa hostel na barangay. Kaibanan si Joel Gandia, Rain Palino, Balita Bicolandia. House-to-house distribution in face mask pigkondisir sa 2nd distrito kan probinsya ni Albay. Mantang sa Banwaan ni Libmanan ka Marina Sur, 22 na mga residente dakop matapos na daimbag suulot ng face mask. Uyaan sa kong report. Huli sa padago sa panglangkaw kan COVID-19 sa Albay, pigsugo ni 2nd District Representative Joey Salceda ang house-to-house distribution kan face mask. Ubetok ay ni na mapugulan ang pagparalako pa kanas ang bitnahelang sa mga komunidad. Katakod ka ini nakiulay man ang health officials sa publiko na magtinir na sana sa mga harong asin magsunod sa mga protocols tanganing makalikay sa nakakaulakit na helang. Sa ibong nalado sa Banwaan ni Libmanan ka Marina Sur, igwang nasa 22 na residente ang pigtipon kan kapulisan huli sa subuot pagbalgar kan mga ini sa municipal ordinance dapit sa pagsuulot in face mask. Katakod ka ini liwat man na nagpatanid ang lokal na gobyerno kan Libmanan sa mga namamanwaan na magsunod sa health protocols urog na tanas sa moderate risk at Banwaan. Ini si Rain Palino, Balita Bicolandia. Ang pagbagsak ang Colgante Bridge kan taong 1972 ang pinakamakangirhat na trahedyang nangyari durante kan selebrasyon kan kapistahan inang Peña Francia. Sarabay niya ito ining rumdumon sa espesyal na report ni Charmer Hiles. Tuyong malaog ang bulan ng Setyembre, pig-aabangan na ang mga darakulang aktibidad na mas nagtataong kolor sa kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang patrona kan Bicol. Saro sa pig-aatindiran kan mga rinibong deboto asing bisita ang pluvial procession o ang pagbuelta kan imahin ina poon sa Metropolitan Cathedral pasiring sa Basilica Minore. Sa siring na aktibidad, igwanin dakulang papelan Colgante Bridge na pigaagihan kana sambitan ng prosesyon.
Kadakla ng mga deboto asin mga namamanwaan araman bilog na istorya ni ina alagad sa mga bagong henerasyon. Ang iba, bakong pamilyar sa suway na istorya kantulay na ini, ang tulay kun sa inagkurit nin sarong trahedya. 49 taon na ang nakakalihis. Si Police Senior Master Sergeant Tobias Bonggon, sarong pulis, deboto asin saksi sa trahedyang ini kan Setyembre 16 kantaong 1972. Istorya ni Bonggon, 4 taon pa sana siya kan mangyari ang insidente, alagad malinaw pa sa iyang memorya ang mga pangyayari, hasta sa daipig lalaom ang insidente. Bridge then was made of wooden materials, ano po, mga kahoy lang po, and kadakul-dakul talaga ang tao, panong tao. Dahil palaagi si Pagoda, dahil palaagi si image ni Ina, Nuestra Senora de Peña Francia, pero kadakul na nagahalat. And suddenly, bago pa mag-agi si Pagoda ni Ina, tanadadangog ng haranina, bigla na lang nagtanog ng rumble, garitong brulululululul aro din sinadangog po. My mother, my grandmother din, hug me kasi may nagkukurrahaw ng maray. Sigun kay Bonggon, magkahaloan sa iyang emosyon sa pagiging parte kan historia kan kulgante. Kung sa inhastangon yan, di niya subuot maisip na ang sarong aktibidad para sa kapistahan ni ina, mapupuli sa sarong makangirhat na insidente. Sa historia, susunod sa mga recorded history, ano po, lampas ang gatos, 130, I forget to be exact, mga nagkagaradad. Mga bisita, mga nagtataral-taralan sa ibabaw kansulay. And accordingly, nakadakol na gadaan because igwang nagka-eripigan si mga kahoy na nag-collapse, itong kahoy, itong tulay, igwang mandang na kuryente. Kasi kan magbagsak si tulay, pati si kuryente niya ang duman nakakabit across the bridge, nagbabaman and live wire ito kadakol lang na kuryente. Sigun kay Bonggon, posibleng sobra na ang gabat kan mga tao na dai na kinaya kan tulay na nagkausakan pagbagsak ka ini. Ini kaya igwasan ang kapasidad na 2 tonelada o 50 katao sa nakan panahon. Alagad kan mangyari ang insidente, maabot sa 600 hasta 900 katao ang nasa ibabaw kan tulay. Mientras tanto sigun man kay Father Francis Tordilla, sarong church historian asin padi kan St. Jude Parish and Shrine. Ana sambita ng pangyayari an maikokonsiderang saro sa mga dago kan simbahang Katolika. Alagad sigun sa iya an pangyayaring ini mas nagiginlyabe pa sa mas matindi asin dayupot na pagtubod asin pagsamba kay ina. I think kung we will play the playing game, hindi natin matatapos kung sino ba talaga ang may problema. Pero it has been reported kahit sa mga pahayagan ng panahon na yung talagang Colgante River, medyo nagsisway siya kapag dumadaan yung sasakyan. Mm-hmm. And so, I think the city government is still paying or compensating those people who have been affected by that tragic incident. But yung volume ng tao, I don't think nabawasan. Sigun kay Father Francis, komo man pagrumdom sa mga biktima kan Colgante tragedy, tuyong nagkakaigwanin pluvial procession, naguuntokan mga deboto sa tangod kan tulay, asin nag-aalay nin pangadji para sa mga biktima kan trahedya. Apuera digdi, taon-taon man subuot na igwang pigdudulot na miso an Archdiocese of Cáceres para sa nasambita ng trahedya. Binigay sa atin ng Panginoon ang panahong ito upang makapagnilay-nilay tayo ng kung ano talaga yung importanteng elemento ng ating debosyon. Kasi baka lang po medyo natutuon yung pansin natin dun sa mga elemento na hindi naman talaga essential siya dun sa debosyon. Kaibanan si Carlo Bonita, Charm Rehilas, iniansa kong special report. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Maswerteng na-rescue kan mga personay kan Philippine Navy ang anom na parasira sa kadagatang sakop kan Philippine Rice. Sa tabang ang BRP Andres Bonifacio PS-17 kan Navy, pulos ang nadumanan as inakuan anong na parasira na lunad kan fishing vessel na FVMR Cupido. Ang mga parasirang ini ang mga residente subuot
Kanbanuanin at Limonan ang Sinreal sa probinsya ng Quezon. Sigun sa mga parasira, naka-eksperyensya subot sindanin makusog na hukol sa tao kan kadagatan na naging rason tanganing maraot ang sa indang mga baroto. Alagad tulos man subot ining nahiling kan mga personay kan Philippine Navy na nagpapatrolya sa nasambitan ng lugar. Sa ngayon sir, maganda naman sir yung lagay ng ating mga fishermen. Actually, meron palang may mga edad na rin pala dito sir na kasama. Merong 71 years old. Comelec Albay na nga po dan sa nasa 81,000 na deactivated voters na magpa-reactivate na ang test and deadline sa katapusan kan bulan ni Setyembre. Uyan report ni Charmer Hiles. Nangapodan ngunyan ng Comelec Albay na nasa 86,000 na mga deactivated voters na magpa-reactivate na giraray kan sa indang registration records ang test and deadline sa maabot na Setyembre 30, 2021. Sigun ki Commission on Elections o Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Sibunaw, nakuha na kutaninda ang target na numero kan new registered voters Albay, alagad na waran man sindan ni 92,000 kung sa insa numerong ini. 6,000 pa sana ang nagbabalik. Kaya hinipong ipapakihuron ni sa gabi sa nakarisibig kong surat na magbalik sa opisina ni. Sigun kay Aurea, madali man sanaan mag-reactivate kan registration record, hulita na sa Comelec naan sa indang biometrics. May doon po kitang proseso ang pag-reactivate. Pero pwede pong personal, kung hindi kami sa mga opisina o pwede po na online. Ang mga senior citizens as in persons with disabilities man ang pwedeng magpadaranin authorization sa maproseso kan sa indang reactivation application. Sa ngunyan, padagos pa ang pag-akseptar kan Comelec sa mga new registrant as in nagpapatransfer kan sa indang lokasyon. Ngayon man lang po kaya available? Busy po kaya kami sa module? Bukas ang Comelec po on Lunes hasta Biyernes, alas 8 nin aga hasta alas 7 nin banggi, mantang alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon naman, tuyong Sabado, na madurar hasta Setyembre 30. Ini si Charmer Hiles, Balitang Bicolandia. Piglalauman subot ngunyan kan Department of Health Bicol Center for Health Development ang pag-abot kan mas dakol na supply nin bakuna para sa Bicol Region gikan sa gobyerno nasyonal. Sa ulat sa bayan ni Dr. Rita May Angbon, COVID-19 Vaccine Coordinator kan nasambitan ng ahensya, dawa mayo pasindang pinal na datos kun piraan maabot, alagad nagsabi na subot ang National Vaccine Operation Center na dakol na bakuna ni papadara huli sa nangyayaring surge kan COVID-19 as in variants of concern sa rehiyon. Padagos man ang pag-inkaminar ni Angbon sa publiko na tulos na magpabakuna in kaso mag-abot na ang mga bagong supply, nganing maabot na kanasyon ang 70% herd immunity. Kung saan binigyan po tayo ng assurance na ngayong buwan ng Setyembre onwards po ay magiging mas marami na po ang supply ng bakuna for Bicol region and for the rest of the other regions. Bagong dog pound shelter sa siyudad ni Naga, big turnover na sa City Veterinary Office. Baratong pagkapon sa nagkapirang atama na Ido Asinicos, big opresir sa isinagibong pet festival sa Sarong Mall sa Naga City. Uyan report ni Jessica Kalino. Big turnover na ka Naga City LGU sa City Veterinary Office ang bagong dog pound shelter kan siyudad sa nursery compound Barangay Carolina, Naga City. Ang nasambitan ng pasilidad, igwanin 40 bagong dog cages na kayang mag-akomodar ni nasa 160 na mga ido. Mas mahiwas na ini kumpara sa dating pasilidad as in mas kumbinyente ng temporaryong estaran kan mga madadakop na balaw-bagaw na ido. Katakod ka ini, pigadalan man subot kan mga imbueltong opisina ang pagpapalawig nin labi sa limang aldaw na pagtinir kan mga ido sa dog pound, paghali kan adoption fee para sa mga moot mag-atama ni ido, as in pagkakaigwanin mas mahigot na programa sa pagkapon kan mga ini. Mientras tanto, inot naman na pigsagibo ang pet festival sa Sarong Mall sa Naga City kung saan pigopreser ang baratong pagpapakapon sa mga atama na ido asin ikos kan mga partisipante. Ang aktibidad pigorganisar kan Presley's Home. Sarong Animal Welfare Shelter na nakabase sa Dasmariñas, Cavite, katabang ang nagkaperang animal-related organization sa syudad asin sa Camarines Sur. Sigun Kija Bacolod, presidente asin founder kan nasambitan ng shelter, saroan pagkapon sa mga paagi, nganing maibitaran ang pagdakolpakan mga atama na napapabayaan as in na-impound sa mga shelter. The goal is to promote responsible pet ownership and to save as much lives of cats and dogs as we can.
Apwera sa pagkapon, nagkaigwaman in pet parade ang mga partisipante kung sa inipiglibot ang mga ikos asin ido sa Laogkan Mall, mantang sulot kan mga ini, ang cute asin kwelang mga bado. Gusto ko po kasi maranasan din po ng cat ko ang makasali sa isang pet festival kasi kailangan din po ng ating mga pet ang ganitong mga activity kahit nasa pandemya tayo. Sa ibong kaini, nagpagirumduman si Ja na bago magataman in hayop, siguraduhon sa buot na kaya inin panindugan asin preparado sa panghalawigan na responsibilidad. May buhay din ang mga cats and dogs and their lives are as valuable as ours. Ini si Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Nasa 224 na pamilya gikan sa barangay San Isidro asin San Vicente kan banuanin San Andres Catanduanes ang nakaresibin in agriculture asin livelihood assistance gikan Philippine Red Cross. Ang nasubmitan ng mga persona, mga naapektaran pa kan Bagyong Rolly. Sa koordinasyon sa American Red Cross, pigtatabangan kan ahensya ang mga paraoma o pamilya nakabali sa inaabod na social vulnerability criteria. Para sa primerong installment kan programa, sinda natauanin 6,500 pesos para sa kabuhayan, mantang itatauman ang natatadang 4,500 pesos na agricultural benefit in kaso matapos na ang monitoring. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Riding in tandem na may darang badil na bagat sa checkpoint sa siyudad in Masbate. Iniasin ni Bapang Police Report, sinutukan ni Charmer Hiles. Sa kulungan ng bagsak kan riding in tandem na ini makalihis na madakop sa checkpoint kan mga otoridad sa barangay Bayumbom sa siyudad ni Masbate. Sigun sa report, lunad ang mga suspetsado nin sarong motorsiklo na may plakang 1046EI asin naagawan atensyon kan mga otoridad huli sa badil na nasa likodang parte kan lawas kaini. Nakumpiskar sa mga inian sarong kalibre 45 pistol na kargado nin anum na bala na mayong maninigong dokumento. Sa ngunyan, nagtitinir na ini sa kustodiya kan mga otoridad ang nasambitan ng mga suspetsado. Sa barangay Bombonman sa siyudad nin Tabaco, arestado ang duwa katao sa isinagibong anti-illegal drug operation kan mga otoridad. Nakuaman sa mga inian sarong plastic sachet kan pigtutubudang shabu asin kwarta. Sa ngunyan, nagtitinir na sa kustodiya kan mga otoridad ang mga sospek mantang pipipreparar na ang kasong isusunod kontra sa mga ini. Mientras tanto sa Banuan, Manimbao, Camarines Sur, sarong 34 anyos na lalaki na subuot rank 9, municipal most wanted person kan Banuan, anadakop sa lindong kan mandamiento di aresto na pigsirbi kan mga otoridad. Sigun sa report, ang sospek haloy ng pigahanap huli sa kasong carnapping. Sa presente, nagtitinir na ini sa kustodiya kan Baaw MPS, mantang igmamanin pigre-recommendang piyansa na maabot sa 180,000 pesos para sa temporalmenteng libertad. Arestado ang sarong 34 anyos na lalaki na pigkukonsiderar como municipal most wanted person rank number 5 sa Binsons, Camarines Norte. Naaresto ang sospek sa lindong kan mandamiento di aresto para sa kasong 3 counts of rape na igwang pigre-recommendang piyansa na maabot sa 200,000 pesos. Ang sospek ang akusado sa panlulugos sa saiyang minor de edad na pinsan kan taong 2006 asin taong 2018. Sa ngunya, nagtitinir na sa kustodiya kan mga otoridad ang suspetsado para sa maninigong disposisyon. Kaibanan si Carlo Abonita, Charmer Hiles, Balitang Bicolandia. Pagputol kan mga puonin kahoy sa kalabaan kan tinampo sa Barangay Del Rosario, siyudad ni Naga, pigkontra kan sarong konsehal sa sesyon regular kan sanggunyang panlungsod. Uyan report ni Jessica Kalinog. My objection to the upcoming cutting of 71 trees along Maharlika Highway traversing Barangay Del Rosario. Kinontra ni Naga City Councilor Oying Rosales sa ginibong sanggunyang panlungsod session ang pagtao sa DPWH nin special permit sa pagputol kan maabot sa 71 na kahoy sa kahalabaan kan Almeda Highway Barangay Del Rosario, Naga City. Sigon kay Kagawad Rosales, igwaso buot nin mga grupo gikan sa pribadong sektor na naghagad sa iyan in tabang na mabuksan sa sanggunian ang urulay manungod sa road widening projects kan DPWH na dai na kinakaipuhan pang magputol nin kadakol na kahoy.
itong pagsabi that this is detrimental to the public safety in kahoy na ini should have a technical study. Maman technical study na ginibang DPWH for the cutting of the trees. Dugang pa ni Rosales, makakamaray subuot na bisitahon liwat ang existing resolution kan syudad na no objection sa pagputol nin mga kahoy katakod kan pagpapakarhay kan mga tinampo. I think they man maray kung they tutukaron giraray kan sang ganyang panglungsod. Dahil sa iling ko si sentiments kang 2018 would not be the same with the sentiments now. Lalo-lalo na dahil mga nangyari na, may pandemya na nangyari. Mientras tanto, sigunman kay Kapitan Bong Peñas III, nagtutubod siya na dapat ipreserbar ang mga kahoy alagad igwasubuot nin mga development sa syudad na kaipuhan ni sakripisyo ang nagkapira sa mga ini para sa ikakarahay kan gabos. Kung dai hahalion ang mga kahoy, anong mangyayari doon sa kutuyuhan kang pag-widen kang highway? Iyo ba gano'n? Para mapabilis ang transportation, lalo na sa parting ini, digdi sa Del Rosario na matraffic talaga digdi. Kupabor na halion na yan, tanda kakasagabal yan sa right of way me. Definitely may mga kahoy talagang identified na puputulon. I think it's about 10 trees. Pero they go to stay po ang putulon eh. Ito talagang mga identified. Dahil nahiling man na ituhan naman talaga. Sa ibong kaini, dahil subot na aprobaran kan sangguni ang panlungsod ang proposed resolution kung kaya pig-refer na ini sa Naga City Development Council. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Pigdeklara kang gobyerno ang aldaw nin Biyernes, September 17, na special non-working holiday sa syudad ni Naga como antisipasyon sa papaabuto na kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Ang deklarasyon na ini susog sa Presidential Proclamation No. 654, Series of 2013 na may kasuguan na ideklara ang special non-working holiday sa syudad ang kada Biyernes antes sa aktwal na kapistahan ni Ina na nakatalaan ngunyan sa taon na September 19. Katakod ka ini, nagpaluwas manin abiso ang manhamiento kan Bicol Medical Center kung sa inmayo mo nanin consultation sa Outpatient Department, Rehabilitation Medicine as in Cancer Center sa nasambitan ng aldaw. Mga kapuso, sarong turong na sana, madadala na ang pigabangan ng musical trilogy ni Asia's Limitless star Julian San Jose. Saga na po iyan, September 17, sarabay tapong abangan ang Limitless, a musical trilogy. Mientras tanto, sanggatos na aldaw na lang mga kapuso, Pasko na. Madadala na ang episode na iniasiniba pang lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamo magbisita sa sumayong official YouTube channel, GMA Regional TV as in-click and subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibebang rehiyon. Ninuhuli ta sa GMA Regional TV, local news matters. As iniyan ang pinakadakula, as in mainit na bareta sa Kabicolan. Diyos mabaloso sa indong pagantabay, pati na sa mga kapuso niya tong nasa ibang nasyon na nagtutok sa mga bareta sa rehiyon. Ako po si Rain Palino. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, maserbinin buong puso para sa Pilipino.